Inilah setup untuk helm saya, bro. Ini helmnya di kacanya saya lubangin, bro. Jadi kameranya kelihatan hanya lensanya aja ya. Dan untuk bagian dalamnya, nah itu dia. Makanya saya hanya menggunakan mic internalnya aja. Kayak gitu, bro. Dan itu external mic saya gunakan untuk nyambung ke HP. HP yang saya gunakan HP Oppo A71. Hasil rekaman Oppo lebih bagus daripada internal mic Akaso ini, bro. Oke, semoga video ini bermanfaat ya. Wow, lagi hujan guys. Hujannya lebat guys. Langitnya gelap. Ini dengan setting kamera daylight. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channel Arizon Digital. Pada video kali ini kita hanya ngetes mic aja ya, bro ya. Dikarenakan kamera ini micnya jelek, nggak bagus-bagus amat. Nggak bagus-bagus amat ya. Makanya kita coba rekam menggunakan HP, mic eksternal dari HP. Jadi nanti waktu ngeditnya bakal kita gabung ya. Sekarang hanya tes aja. Untuk kecepatan sekarang 30 km per jam. Begini hasil suaranya ya. 30 km per jam gini hasilnya. Dan akan saya gas sedikit lagi ke depan. Sekarang kecepatan 50 km per jam. Kayak gini hasilnya. Kita hanya ngetes suara aja, bro ya. Pada siang hari ini kita lihat kecepatan masih 50 km per jam, masih tikungan-tikungan di sini, jadi saya nggak bisa ngegas kencang. Nggak bisa ngegas laju ya, nanti nungging pula. Oke. Dan untuk kualitas videonya kayak gini, bro ya. Masih tikungan di sini, bro. Kita bakal gas sebentar lagi ke depan dengan kecepatan 70 ya, standarnya. Oke, kita gas sedikit, bro. Dan ini kecepatan 70 km per jam ya. Beginilah hasilnya suaranya. Kok suaranya sih? Beginilah hasil suara dari tes kita pada siang hari ini. Kita berhenti sebentar, bro. Ada mobil pula di depan. Lagian helm ini nggak dikunci pula talinya ya kan. Bunyi-bunyi, keletak kelutuk, keletak kelutuk. Oke. Kita lanjut lagi untuk tes suara pada sore hari ini, siang hari ini. Kelihatan sore ya, padahal baru siang. Kecepatan standar ini ya, 60 km per jam kayak gini suaranya. Apa bisa dimaafkan apa tidak ini suara kayak gini? Makanya kita tes dulu ya. Apakah suara anginnya masuk atau tidak, kayak gitu. Dikarenakan ini angin cukup kencang ya, bro ya, untuk kecepatan 60 km per jam ini. Oke, kita udah sampai di Brimob Bumi Moro udah lewat. Markas Brimob. Selamat datang katanya. Yalah. Oke, sampai sini aja, bro ya. Kita balik lagi untuk testingnya.
Aman, belok. Dan ini untuk kecepatan rendah, bro. Kecepatan rendah berapa ini? 40 km per jam. Ini biasanya kita kalau ngambil gambar 40 km per jam ini ya, kita bakal lihat kiri, kiri, kanan, kanan gitu ya kan. Tapi kalau dari daerah yang padat, di daerah-daerah perumahan ya biasanya 20 km per jam aja. Pelan-pelan aja. Kayak ginilah hasil suaranya. Kecepatan 30 km per jam. Hampir tak ada noise dari luar sepertinya ya. Dan untuk kualitas videonya kayak gini, bro. Oke, kita coba lagi, ulangi ya, dengan kecepatan 40 km per jam. Seperti inilah hasilnya. Untuk kawasan ini adalah kawasan Jago, Tanjung Uban. Tanjung Uban Utara apa utara apa timur ya ini ya. Atau selatan, nggak tahu, bro. Tahu lah, kita kan pura-pura aja ya kan. Wih, laju-laju dari belakang, bro. Kecepatan kita sekarang 50 km per jam. Kayak gini suaranya, bro. Kalau untuk jalan-jalan santai, untuk review jalan 50 km per jam ini udah cukup, bro ya. Jangan terlalu laju. Kalau terlalu laju nanti suara anginnya itu, bro. Kita tes ya, laju-laju ya. Nah, ini kecepatannya 70 km per jam, bro. Kayak gini suaranya. Bagaimana? Suara anginnya masuk apa tidak nih? Tikungan lagi. Di sini banyak tikungan. Saya nggak berani untuk gas-gas tinggi-tinggi, bro. Nurul Karim, Musola Nurul Karim ada di situ. Di atas bukit itu, bro. Kalau kita naik ke situ, bakal tembus nanti ke daerah perumahan Bintang 5. Sijori. Perumahan Bintang 5 dan Sijori itu beda loh, bro. Beda developernya itu. Dan untuk tes kameranya ini resolusinya 1080 30 frame per second. Terus untuk setting WDR-nya on. Untuk white balance-nya saya pakai daylight. Giro on dan ACE juga on. Giro on, ACE on itu untuk menstabilkan videonya ya, supaya nggak goyang-goyang. Kayak gini, bro, hasilnya, bro. Oke, kita belok kanan dulu. Ada orang? Tak ada. Depan juga nggak ada. Dan video ini khusus saya tujukan untuk teman-teman sesama motovlog ya. Gimana hasil settingan-settingannya untuk para motovlogger, silahkan disimak video ini. Baik, bro semua, terima kasih udah nonton ya. Jangan lupa like, share, dan subscribe channel Arizon Digital. Akhir kata saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.